Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad bin Abdillah, la haula wa la quwwata illa billah. Radhiyallahu ankum, wa qala radhiyallahu an, "La tu'allimu auladakum anna siyam lisyu'uri bil fuqara, wa la taqulu lahum anna Allaha yuridu an yakhtabira sabrana, fa hunaka minnatun tariqah li ikhtiyari sabr, ghairil hirman minat ta'am muddatan minaz zaman. Wa la taqulu lahum annana nasum li sya'ri biman laysa ladaihi ta'am, aw kay la tadkhul an-nar." Yakfi an yakuna at-tifl ala mustawa basit minadz dzaka hatta yas'aluk, "Wa hal faqir yasum?" Idzan la yasum, nasum linata'allama at-taqwa, la'allakum tattaqun. Wa lanadhhaba anfusana, nasumu li'annaha ibadah taj'al arwahana ba'ida an kulli syahawat. Waliddukhuli min babir rayyan, kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan, yadkhulu minhu as-saimun yaumal qiyamah, la yadkhulu minhu ahad ghairuhum." Wa fis siyam tuftahu abwabul jannah idza jaa Ramadan, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar." Ila akhir ma qala radhiyallahu anhu wa ardhah. "La tu'allimu auladakum anna siyam lisyu'uri bil fuqara." Jangan kalian didik anak-anak kalian untuk menjelang bulan puasa bulan Ramadan, anna siyam lisyu'ur bil fuqara. Jangan mereka kamu didik bahwa sesungguhnya puasa adalah supaya kita mempunyai perasaan kepada mereka-mereka fakir miskin. Jangan mereka diajarkan bahwa puasa agar supaya kita merasakan bagaimana mereka orang-orang yang keadaan fakir. "La taqulu lahum annallaha yuridu an yakhtabira sabrana." Dan jangan kamu didik mereka dengan cara kamu mengatakan kepada mereka, anak-anakmu, "Annallaha yuridu an yakhtabira sabrana." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki kepada kita agar Allah akan menguji kesabaran kita. Jangan. Karena mon ana' kaulâ bân panjhennengngan nèka èdidik bahwa pasa nèka adalah merupakan sopajâ kaulâ sampèyan andi' parasaan dâ' orèng fakir. Dhâggi' timbul setiap orèng apasa moro dhâddhi fakir. Atau jhâ' ngoca' dâ' ana' bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menguji kesabaran kaulâ bân panjhennengngan. La. Walakin, akan tetapi, didiklah anak kalian kepada mereka tengah-tengah, basit. Jhâ' carètaè naraka, karena ghi' kènè'. Jhâ' carètaè bhârâng-bhârâng sè nako'è. Hah? Jhâ' carètaè, "La taqulu lahum anna nasum li sya'ri biman laisa ladaihi ta'am, au kai la tadkhulun nar." Sopajâ bâ'ân ghu mon apasa, na', mon apasa malè ta' maso' naraka. Jhâ' carètaè naraka ka ana' kènè'. Atau didik ana' ghellâ', "Dâ' iyâ rassana orèng mon ta' andi' kakanan rèya, na'." Ajhâ'. Tapè basit, sedang-sedang. Dâ' remma carana. Tetapi didiklah mereka, "Nasum linata'allam at-taqwa." Kita berpuasa, nak, agar supaya kita menjadi orang yang bertakwa. "La'allakum tattaqun." "Wa linadhhab anfusana nasum li'annaha ibadah taj'al arwahana ba'ida an kulli syahwat." Kita berpuasa agar kita terhindar daripada syahwat. "Inna fil jannati," karena di sorga terdapat baban, yaitu pintu, yuqalu lahu Ar-Rayyan, yang mana pintu tersebut dinamakan Ar-Rayyan, tidak akan pernah masuk kecuali orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Dhâddhi carèta'aghi nga' nèka ana' nè. Jhâ' carètaè naraka, sèksa naraka, jhâ' carètaè rassana orèng lapar rèya dâ' iyâ, rassana orèng fakir rèya dâ' iyâ, rassana orèng ta' andi' pa-apa rèya dâ' iyâ, jhâ'. Didik molaè ghi' kènè' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka hendaklah bagi kaum muslimin saat nèka untuk menjelang datangnya bulan Ramadan berbahagia. Nah, dianjurkan untuk berbahagia. Bagaimana tidak bergembira seorang yang mukmin kepada Allah diberi kabar gembira tentang terbukanya pintu surga, tertutupnya pintu neraka. Sèrè sè ta' bhunga? Ma' bisa orèng Islam sossa dâ'-dâtengnga bulân Ramadan. Padahal terbuka lebar pintu sorga, tertutup rapat pintu neraka. Kaifa la yubasysyirul mu'min bi fathi abwabil jinan, wa kaifa la yubasysyirul mudznib bi ghalqi abwabin niran. Bagaimana mungkin orang-orang pendosa yang selama ini setahun bânnya' loppa, bânnya' maksiatta, tetapi ta' bhunga dâ' dâtengnga bulan Ramadan, padahal pintu terbuka lebar-lebar, pintu sorga, tertutup pintu neraka. Yughallu fihi syayatin. Sedangkan setan-setan dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' bisa orèng iman ta' bhunga dâteng bulan Ramadan. Ajib. Nèka dhâbuna Al-Imam Ibn Rajab Al-Hambali neng dalam kitab beliau èngghi panèka Lataif Al-Ma'arif, bahwa beliau mengatakan, "Tidak mungkin orang yang beriman tidak akan pernah bahagia gembira dengan datangnya bulan Ramadan." Oleh karena ka'dinto, ba'dus salaf mengatakan, "Kanu yad'unallaha." Mereka ada para salaf as-saleh, mereka selama setahun berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk disampaikan kepada mereka bulan Ramadan. Sakèng rep-arepa sataon nèka pon bânnè korang 2 arè. Korang sataon rep-arep dâ' bulan Ramadan. Bilâ dâteng bulan, padahal ghi' korang sataon, tapè mereka betapa rindu akan datangnya bulan Ramadan. Mereka merindukan bulan Ramadan. Mereka mencintai bulan Ramadan. Rep-arep dâteng bulan Ramadan. Bânnè saarè, bânnè korang 2 arè. Nèko lho sampèyan nèka kan korang 2 arè. Sataon, sataon. Seminggu bhâi la mungkin. Bâdâ sabâgiyân mandhâr ghi' tangè. Nah, oleh karena ka'dinto, siapaghi segala-galanya zahir batin, tarawih, tadarus, puasa bukan hanya menahan lapar dan haus dahaga, akan tetapi jauh daripada nèka, tojjhuwân orèng apasa, "La'allakum tattaqun." Kaulâ bân panjhennengngan lamon pasana ongghuwân, betul-betul pasa, ta' mungkin ta' tako' ka Ghustè Allah. "Kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum," la'alla neng ka'dinto bânnè litaraji, bânnè manawa-manawa, bânnè. Pasti, pasana sokor bhendher, pasana sokor teppa', pastè orèng nèka tako' ka Ghustè Allah, pasti. Mè' ta' tako' jhâ' rèng la norot, ta' ollè ngakan sèyang, ta' ngakan, ta' ngènom, ta' ngènom, ta' polong bi' sè binè', ta' polong bi' sè binè'. Kala karena dasar tako', ma' bisa keluar dari Ramadan seakan-akan keluar dari bulân takèpè'. Ta' membekas sama sekali. Padahal sebulan. Terus dengan alasan abâ' ta' mampu. Kecuali sebulan penuh ta' ngakan, ta' ngènom. Wah, nèka ghi' bâdâ buka. Bâdâ saor. Maka kesempatan Ramadan sè bhâkal dâteng mungkin nèka kesempatan terakhir kaangghuy kaulâ sampèyan. Kaulâ ta' onèng bi' sampèyan jhâ' sèdhâ bilâ. Mungkin taon polè kaulâ sampèyan ta' dâpa'. Maka ghuna'aghi kesempatan sè bhâkal dâteng nè du malem nè. Kita tunggu keputusan dari pemerintah. Ta' osa dal-ngadal, ta' osa sampèyan noro' kanan, noro' kiri, noro' sè bisa dipertanggungan jawab. Noro' pemerintah, bilâ pemerintah ngumummaghi, baru kita niat bersama-sama untuk kedatangan bulan Ramadan. Maka pabhunga, pasenneng, karena orèng sè iman dâ' ka Ghustè Allah pastè senneng. Mon la ta' senneng, ah, imanna ta' bèrès berarti. Imma kafir wa imma munafik. Ha, mon ghi' bâdâ iman dâ' ka Ghustè Allah, ta' bhunga dâ' remma. Sètan èbelenggu, naraka ètotop, sowarghâ èbukka', amal ibadah dilipat gandakan. Ha? Amal ibadah dilipat gandakan. Sunnah èghânjhâr wajib dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ya, mangkana pasemangat bulan Ramadan, jhâ' tèdung tok. Pas marè sahur tèdung, marè bhâjâng subuh tèdung, dhuhur kol 2 jâgâ bhâjâng tèdung polè, 5.30 jâgâ. Pas aca apa bâ'na? Jâ-kajâ. Wala sobung udzur, ngajhi. Patabâr bhâi la, èlmo patabâr. Roko' èpatabâr, èlmo ta' èpatabâr. Patabâr bhâi la. È kanto bâdâ pangajiân setiap sore. "Ustaz, kaulâ jhâu, Ustaz." "Fadhal, streaming." "Ustaz, sibuk, Ustaz." "Ta' osa, ta' osa hadir. Sè ta' sibuk bhâi." Ya, ta' sibuk bhâi. Patabâr bhâi la. Roko' èpatabâr kok, ngakan èpatabâr, moso' èlmo ta' èpatabâr. Ya, pangajiân tabâr, jhâ' dus-todus, patabâr bhâi la. Sè kenceng ngajhi, ayo ngajhi. Sè ta' kenceng, sakarep. Nyarè malem kakè la. Mon katemmo bâddhâi malem, ya. Karena ka'dinto, menjelang bulan Ramadan, pabhunga, pasenneng, Harapan besar kaulâ panjhennengngan, dhusa èsapora, amal ibadah ètarèma dening Allah Subhanahu. Insyaallah lanjhâng omor, sehat walafiat. Èparèng kakowadhân zahir batin, bisa ibadah, bisa tarawih, bisa tadarus. Amin, Allahumma amin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بارك اللهم لنا في شعبان، بلغنا رمضان، أعنا فيه على الصيام والقيام وتلاوة القرآن، ويحفظنا وإياكم من جميع الذنوب والآثام. وصلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين.